Sports. Nakastreken ni Pinay tennis star Alex Yala kalpasan ngayon lampaso na ni world number 59 Lucia Bronzetti iti Italy iti madarimaan nga Lexus Gisborne Open kabayan iti flawless opening win 6-0 ken Sinarno iti dominant first serve win nga 6-1 iti second set iti laing kalmana. Naitabla pa ni Bronzetti iti 1-1 deadlock iti second set ngem di miskarte ni Yala tapno madomina iti ayam ken makapwesto iti round of 16 intun Hunyo 25. Daytoyen iti third straight win ni Yala iti Eastbourne United Kingdom kalpasan nga inabak na ni Zeynep Sonmez iti Turkey ken top seed Hailey Baptiste manipod Amerika iti qualifying round tapno makagteng iti main draw. Sumaruno ang makasango ti Filipina star ti mga bak iti first round match da Sonay Kartal iti Great Britain ken third seed Jelena Ostapenko iti Latvia. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak RMN.